Bonjour, bonjour, allez-y, installez-vous. Dites-moi, est-ce que vous connaissez Jupiter? Non, ce n'est pas une bière, et non, ce n'est pas non plus un président de la République. Quoique. Bref, c'est le nom d'un dieu romain. C'est le chef des dieux, le roi des dieux, l'équivalent du dieu grec Zeus, le dieu de la foudre. Bon, tout ça pour vous dire qu'aujourd'hui, on va tenter le cocktail Jupiter. Pour réaliser ce cocktail, nous allons avoir besoin de gin, pour commencer, de vermouth sec, de la liqueur Parfait Amour et de jus d'orange fraîchement pressé. Et ce cocktail, nous allons le réaliser au shaker, ça fait un bail. Nous commençons par remplir le shaker à moitié de glace. Une fois que ça c'est fait, il est préparé le shaker, nous allons verser 45 ml de gin et on rajoute 20 ml de vermouth sec. Voilà. À présent, ça devient un petit peu plus technique puisqu'on passe à des petites doses. Mais pas trop petites, rassurez-vous, 15 ml de liqueur Parfait Amour. Puis 15 ml de jus d'orange fraîchement pressé. Nous en étions donc à 15 ml de jus d'orange. Voilà. À présent, nous allons secouer tout ça, nous allons frapper tout ça durant 10 bonnes secondes. Puis on filtre le tout dans un verre à martini frais. Alors, vu que le filtre de mon shaker est un petit peu trop large et que la préparation doit être finement filtrée, je vais du coup utiliser une passoire supplémentaire. Voilà. Alors, il est vraiment gris sombre, on ne le dira pas deux fois, mais finalement, c'est un petit peu digne du dieu du tonnerre. Alors, c'est un cocktail sec, ce qui vient évidemment du gin et du vermouth, mais l'arôme que l'on sent en arrière-goût est plaisant, c'est même surprenant. À l'odeur, on sent tout de suite la violette qui distille la liqueur Parfait Amour. Comme j'ai dit, c'est un cocktail sec, mais au goût prononcé d'orange, ce qui s'explique par le jus d'orange entrant dans la composition, mais sans être vraiment omniprésente. Je dirais à prendre en apéritif ou juste pour déguster. Hélas, et ça peut arriver, je n'ai rien trouvé sur l'histoire de ce cocktail, mis à part qu'il semble bien dater des années folles. Le premier à en décrire la recette, c'est l'incontournable Harry McElhone dans ABC of Mixing Cocktail de 1923. Il la reprendra dans son Barflies & Cocktail de 1927 avant que Harry Craddock ne lui reprenne lui aussi sans changer la recette dans son Savoy Cocktail Book de 1930. Après, je peux parler de la liqueur Parfait Amour, qui est la touche personnelle du Jupiter, même si cette liqueur n'a pas été créée durant les années folles. Lorsqu'on parle de Parfait Amour, finalement ça sied bien à un dieu à qui on compte une bonne cinquantaine de partenaires, officiels et inofficiels. Par contre, l'origine de cette liqueur fait l'objet de débats. Une première hypothèse serait celle d'un émigré romain à la cour du duc de Lorraine Stanislas, à Lunéville, un émigré de la famille des Stonini, et qui était le père du naturaliste Charles Sonini de Manoncourt, et cet émigré aurait inventé cette liqueur au XVIIIe siècle. En deuxième, nous avons la maison de distillation Bols, mais sans plus de détails. Et en troisième hypothèse, nous avons également la maison Marie Brizard à Bordeaux, qui affirme que c'est sa fondatrice, Marie Brizard elle-même, qui l'aurait inventée en 1766, en même temps que la liqueur Finesse Orange. Le débat reste ouvert. Après, le Jupiter n'est pas le seul à compter du Parfait Amour dans sa composition. Dans quelques recettes pour boissons américaines de 1922, composées par Hervens Lucas Bols, on trouve également le Wonderful, le Quo Vadis et le Cogwalk. Peut-être un jour.
Et bien voilà, c'était un nouveau cocktail datant des années folles. Les conditions de réalisation étaient assez difficiles, la faute à une panne de matériel particulièrement sérieuse. Mais que ça ne vous dissuade pas d'aimer la vidéo, de vous abonner, de la partager et de commenter, bien au contraire. Encore une fois, allez-y doucement, dégustez votre cocktail tranquillement et allez-y avec modération. Quant à moi, je vais retourner au travail et je vous donne rendez-vous pour un prochain cocktail des années folles.